Cardo, Nilimonjorong Pipi, Pinibirta, Arjuponika. Nilitum Karbi Anglong News apherang ke dorsing tok bilapen harchi ke nebdun abangphu sarnong e rong pipen langvukuk alangsun kahumridam. Jangmi poni phain kora ke thom arni Nilitum Karbi Anglong News apherang ke dorsing tok bipen kahumridam nangkok alam theke langvuku alangsun lake nongnam kache thangklong alangsunlo lasi ladak ki joi ke lang kedam atum ongdung lapen kaprek ai state pen sitami kewang abang do. La sopen ajok hadak ki jui kelang dam adim koan kepang thirma lapen raki kecho atum koan kachepang thirma pu kachini ji aphansi humri damlu lapen halada ke thek dam longke langsun abi along an pale dam si ke thek dam longke hor ki jun atum hadak amat si hor ki jun lapen langbi angbong amat hor abong si warthip lapen pu langsun along kelang chari atum aphansi tame karju pedopon Komiti atum penang ke pachini dun atengke langsun alongke ajat asonta ponlong le pusitami tokpon anglo sitame kijui ke langdam atum si arju je lapen pudun lote aning thihak titi pusi bherang ke thengno ningje pon lapen komiti atum pen kachoning ripon thuke non pen jong seraki ke jo ahormu ponlang pulotangte ningche oinangne adai enang kok poputa than pachini pon lapen ke langsun along kulat kibi atum sitami rakia hormu ke jorje dejia phan sitami choning ripedopon Lapen ke pherangkia tum ka humri dam ahut sitame kulat along ke thek ponlong lapen pherangkia tum methang ahem nang kachivoi ahut pusitame panghini abangphu langsun pen hor kangri thek tiksi kewang pen pherangkia tum aphan ke ther ke hap sitame pedopon sitame karbi hijan pusi banghini abangphu aphan dia det lola si karbi anglong news pen puthot choning riponlo lapuson pherangkia tum aphan mate press atum aphan langplot asai ke klem abang ke chokchi amhan ki pi abang si akenang sot Athema pherangke atum kachipaduk pensi pini karbi anglong adang pian sitami ongdung kejoy ke jogban kelong kaching thor asai sitami kedolo lasikado kawi karbi anglong arado anaphan sitami choning rilo lapuson kangri kangkrang pen pherangke atum aphan ke ther ke hap abangke ington nangpo kali pulotang te nilitum ta methang asai cheklem nang kokpo athema manpeng kachipisi kenang sot pusi choning ripon hot ni non nang to mophan ke pachini ponji ke lahlo dak labang so lang moko lang sunulong komiti tum do asalang to president secretary mate mai phutum atin kon chubang tum do asalang to phanili thekini question report na aprang si karjang long news pen nang phan suri kadom paji lo pasi aprang si nalemen chi thanik tha kadom karbia news karjang long news to phan sebet pera kiru pilo nilimen ke bikrom tera tangte nilipini nang tom han komiti han karjuang tung lahlo ilitum thek ponlong ke lamtang ang stame lapson sedak kisuman atum ke chigijang lapson na mik thek ponlong dolo sedame labang so pende sedame pini ni tum karbyang long news pen adak nang ka homri long je halabang so langsun long min langsun lang ke klo wora dim long bang pinang an ka preng tum thelong les tame horabong bang thek long tik asidak nang le tum pentong allowed ke tima marang te kopi ma labang so puthang nang le tharik tha hok lo lake nang litum nangkar julo kurbang julo litum da komiti peng ke litum jesmet pet ke litum bang ladak komiti pen kachiraya teng pen litum makam klempon ke lahlo litum haladak tarpang thek tan litum klempon lo citala ke bang kijui ke lang ke bang atum komani tume kami kang krang kopini lason po komani tum ke arta ka ve tum pen ma komani tung la pason pe po holai litum tarpang thek anta nang phangno pide tio te mudang litum tarpang thek litum ke tarpon do dak hormuda ponong le la pangno dak hor mukha ka do ta dak ponong le pu setan litum komiti pen la pason ji thegam long lok titi asin litum ta ning do hai lain lo tangte dang tum non kijui ke lang tum ke bang ye tum ansu sisi ke bang ji ki ong ye tum dolang tangte hala tum aphan non pen tum komiti hoi pen ko pilo na tum pachini ji ke nirtung apa sini kang tum kala halo si kijui kelang kebang akoti la peding jir tum stame mar kaprek state mate district pani bang tum stame ahok lo nirtum da komiti pe litum dak bang thongke brapli litum do la sini tum ani bang thada kapang ther dam asai litum lason se claim bong setala kijui kelang kebang atum phan nilitum ta nutina phan ke lahai pini hor ke wan tang ho pini tang ho pabang litum ta check dun effect det asilai lo nasi litum hodak ta inut bahil to hodak kedo lapson komiti tum do si do po pudun po sita halatum bang anupe back aloge check dun de po hadang sona pon ti kita ponong le bang litum ta hodak kedam tang achiklo ma de hotpen ta hadang tum dak security tum bilo dak komiti pen
si hadak la arlong la fasalang sun pen tum bilo da committee pen si hadak la arlong la fasalang sun pen la so thak dimolong bang ni tum hadak security tum bilo si halada ki bius tame hala tum bang mane kiju kilang ma tum la son si mane ke klem bon po mane alo tha ponjay po ponde ti bong hadak chu ju nampo la buson la si yesemet ki ne kachuri kan tu mage kijila nang junon jong si kiju kelang ke bang tum si mithang da chepang thepon pe polo tangte ilitum la kar biang long mate dak isi kaching thona din ta ching thode te det po mane misera din ta mi pon pe det po ing thir nang je tin ta ing thir pon thek det po asi ase lahaya bong si sa jong si komani bang ke otplot kang thu binong kopini apa phuk binong kali da thai seta komani bang ko pa pa to ko kha ke along atin sai de da ka along atin sai de posi ke do ke tam ta chiri nang ko asi la lo la se pachini kang tu ma ke athak an bang ke kijui kilang ke bang akoti la pen jir an tum seta mane ang song bang ke mane ka chuni li thol lo mane pon pe dete posi niri tum committee hoy bida ka chuni dun pe do ni tum tang te non nang la tum chuning ri thwa lo tang te chuning ri det tan jong se non ke wang ji pin na pe na bang ka jong si ha ang song he pon det pon ta nang tum ko pine nang tum nang tum han ko pi se nang tum action en po action mane dak tum tar pang thek ta do aprang ta ni tu lo pa pon lo mane no mun jong si la bang so horabong ko pine kapa phuk do ko pote inu da long pen ibong long pen kapa phuk lo te horo phok pu tu ma fine mane isi committee pe ngapa thik pon do seta ni tum ma thek dong long ta do seta hala tum ma sa ko ni tum han committee phana ko mane dom nang pi ta kang thorong ji ta son jo asi thek dong long la si jase bet ki puang tu ma lo la si nang jui tame wang tame dak si ki jui tam ki jui ke lang ati ma posi wang tame nang jui tame ni tum wang ri pu bang li ta wang long le pu bang li tum khang khe si wang tame wang pen ki wang kang sam son thosi ka ko ki jui ta dang sam nang po ako ka chedam li thot ta la son taxi in sam jin pen chedam long son te la sini tum committee pen ta ka chuli dun pen la Tinsukia district along kedam tangjang mi poni phaing kora hini arni tomon thepi arve thipi among wi langnu ke dokok ajok inut abang phu apran kedam nang lason si jangmi poni phaing kora hini arni Tinsukia district bordubi arong along tomon lapen arve ke thekang hudam pen ajok inut Dev Kumar Thakur pu abang phu apran dam nanglo lapuson atomon thepi kele damrok ajok ihom school abas aphan sitami thengpi arong kerep ajok school abas sitami hengno ponlo sitami muni datum thangnat ki thige jangpon awilang lapen arenga hu ke so sitami awilang news desk report Karbiang news Mukul kathara lama pathak song troksi hamphanga song atum pen pherang ke mai kepha kedam tang patimi jangmi puni phai ingkoi re hiniarni alangli mukul kathar kachoklem ki chokchi lama pathak song troksi hamphanga song atum chelangsi dipu press club asa hemalong pherang ke mai kangni labang so pherang ke mai ke phapon aham phanga song men laki IYUK KAIPO ASYU UPKA KYDA UKYC alangli tumsi labang so pherang ke mai kangni ponahut kaningji pona tengke karbiarat mate karbiang long kidowara tumanta council kachari atuma phan ningkachi thenang ji adimlo bon sitami nona pora hoda bangke council along secretary mukul kathara bangke aminara da phan kachilang jilang kalisi ami thangati pia phananta kether ke haba bang phu chiman ronglo lasi alangli kolom ki otnang jia bang phusi heli kaman odrong pen alangli mina hem isiwet ang bonganta kachilangone dokoklo hamphanga songotum kaning jepona tengke lapu sonamuni da phan ke CEM EM MP MLA aphan kachuning rike arpu pen pasunsi prabjin pen sodaka kangsai en ponang jipusi hamphanga song atum pen ningjepon next text report Karbiang News ta ke cheng si ni le ili tumarong ili tumalong non autonomous council mate ake hai doctor tunram rong hang CM ake hai alang li phan ni li hin pen si chon ri mate ninga klong pen alang li phan lam the si pachni gang tung asona taxi council lo abatai puason si udamang kok pocong namang kok pidam tang da son thak homoisa mate asona thak station nangman erlo
non adun thu da la son lo non la amuk ACS officer akhaya lang li mukut kathar la so taxi li tumu pen pu lang li puson taxi li tu ining che thenai mate hime jangre tekok tiki claim dam kang tu tum an ada council cho khaprong pulutang te alang li tum minut intellectual hack set reset lang tum la si idut ACS officer man pulutang te non la so te ke li tum ko son si council on ni thidam ta officer rom alang li tum kolom ko je di mong si putan de alang li tum long government pe lang license a hele pipen adra so hele pen selang tum pene son mane chitning mane ke ther ke hap do pene dorkar lo pone so hele chesan tut pone ko son si tum kar biang long akhe dak do plong tu an ke son si council long do plong than ni cho kha thai do po pati ni ke thai do po bula so dong dam si nilhin pen ki pul mang tu mang la lo si CM ke hai asap so council long officer kisiman officer honda check and balance mate la so hin ke lang nung je phan tamini lin pen ake hai CM sarakai phana chuning report lo je ke bang ji lang long lasuna bang ke council long bang ke lasuna homoisa jate ba dori jat nang ji lapet avedet nang ji kali pulang te ini tu mithang dak thek lo mang ke chilang me san dai lo bene stambe achar pen ke bang nang ke lang tum ta chilang dak ji lapen te kar bing long arat tame council prasa council pan itu ning thi thai be ji lasi non litu ipu rang tu laso thaklo nitum jongdam lo je non laso a press meet ke do nitum la hamphang song achi tong pen je non lang li katha sang ho ke hai a phan je non litum advantage ma te lang tum phan family matters long achi jodun kali labang ning oiri family tum tame je nitum la bele nitum le lang thang ki puruhum kar bok dun poson tame purial ma te lang li ake hai mukur katha asara khai tame lapang mathari sambil tu arona teng ben silang damlo jelano da Lakhain ko retrok Duar Bagari constituency ke parlo all Duar Bagari APHLC amaipu Mondor Singh Tipen Pherang ke amai kangni Lakhain ko retrok Duar Bagari constituency ke parlo all Duar Bagari APHLC amaipu Mondor Singh Tipen Pherang ke amai kangni bangso pherang ke amai kangni na koke non education department hin pen tablet kerona pothak athema education department atoma phandet le ki pinangji kali kaprek department aphanta pinangji athema education department atum detle amithanga sai ki claim klikali a kaprek a department atum ta chi claim kledo lasi kelang pahoman nangji pusi pini Duar Bagari APHLC amai phupen KAC kachari abangphu CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen education EM Richard Tokbia phan pachini lo athema ongdung atuma phan amithanga sai kachiklem clear tumdo lasi langdun paminang ji lapen non car biang long hospital long pustami doctor atum sitami amithanga sai chiklem clear dopik lakhaon ipinan lahaita langdun thapasi APHLC Duar Bagari amaipu Mondor Singh Tipen pachini pon news text report Carbing Long News kam ki pachiklem rep ji pute education department to panji ochot chok ni education department to ke ini ani enta kam chiklem bom lo chiklem klei tum dolo ahok chiklem la puni li pudam de setami chiklem sikong lo education department to banke la tum banke kisumana to banke BLO to do a census duty long to do la se kisumana to banke la tum banke a duty masi ini ni tom thom do kisumana teacher tum ke la se la tum ke running oni ini ni ke thom ma duty ke running oni la se hala beleg department to long se phan se tame ni to APSC hoi peng se ni me tablet bang pilap se mi ala to man tame duty pachiklem clay ji yong se kelang vegi pachini vegi pute munil ke baduta ke sodo keso ke pinap me de ji pinap di me de ji program ti pune yong se la ni thom ke dam de ni ke dam de phananta yong se dorma ke than po putente hala beleg department to man ta dorma thanang ponte hala tum ta beleg department ke claim tum ta apu ke so doji apo ke so doji ni ke so doji ente hala tum ta duty ji dam de ni thom lo tente hala tum ta dorma thanang po okor education department to man se than chot nai pukadi nel to IPSC pen ke yong dangi banke non bank education department to ban se ni thom yong se duty ji dam te dorma than ji ente hala ba ki department to ne ente dorma than thilo mante
nasi lason tak tak putih ala tuman tak temdet pina damde putih ala tuman di belek department tuman ta ala education department pen batia tuman ta dorma thanang po nili pu dia nyem nangke nasi council so na asam government so na pingkhat a ling bank ke kroi dun ra nang ni po bank ke la hello nasi non la tiat putak sama special test puna nang pingcho inte council so pen se conduct na non ke ha guwahati pen se na ta nang conduct ro yes special karbing ro special test hosta nasi council so ra bank ke mutho porot arang po karbiang long karbiang tung kipu karbiang long garang po lo mane achi the velo council po cholo sitame munit abudi bang dole sitame achi the bang velo po system non karbiang long autonomous council long ke power bank ke kave pin lo motor pro council do pon velo power bank ke totally mase dispur long se dola pro lasi non neli tum ipsc hoi pen ge onai bank ke department tum phan an bank ke education department teacher tum phan se dorma than choji ni thom ni pli dorm duty chidam de pute pola to abang a tablet ki pamilai lam nai hala tum banta pinai hala di bele bele department to anta pinai yo se duty chidam de tala tum than nai nasine tum epsc hoi pen ki jong nam ni ke lalo nasi kar biang long long aja le chithanam pute tame ke chok che ke non ke chari bom IMLA MP